Colegio San Antonio actualmente ta reubica na Dakota, ya cu e scol ta den renovacion. Juli mester inicia cu e trabou di construccion, pero ta conociendo tardansa. Ta calcula pa augustus e aña aki por inicia cu e trabou pa asina e scol por reubica den e edificio, ya cu esaki sigur ta haciendo mas falta. Tin un parti di estado publico ainda y asina cu esaki tuma luga, mi kier construccion pa cuminsa. Ban spera cu esaki ta caso tambe, realmente, y cu pa otro aña escolar di 5 di 6, nos scol por ta ubica den e edificio nobo. Minister a bishita nos tres biaha caba, nos a papia riba e asunto aki extensamente y mi ta kere cu di tur dos banda tin comprension. Nos ta purba di tene e maestro y docente tambe un poco mas trankil pa nan tambe por comprende cu aki nan tin un proceso bastante largo tin cu tuma luga, pero e no mester bira demasiado largo, pasobra bo ta trece inquietud atrobe bou di maestro nan sigur, bou di mayor y bou di alumno nan, no? Apesar cu tin comprension pa e tardansa cu ta tumando luga, asina mes e cabesante ta splica cu un edificio propio ta haci mas hopi falta. Infrastructura e localidad mes, nos no tin un gymzaal awor aki nan, mucha nan ta hayando les den riba tereno habri pafo, bo por comprende cu un docente henter dia den solo tampoco no ta agradabel y e localidad mes pa e comunidad, pa nos docente nan tambe nos ta mira cu ta basta falta di locual cu nos ta custumber di dje. Aki nan tin naturalmente tur locual ta airco, esey ta trece ta un tiki trankilidad, pero nos ta spera cu nos bay pariba, cu tin un luga, un infrastructura miho, cu e les por bay di un forma mas adecua tambe. E cabesante di Colegio San Antonio ta splica cu nan ta traha duro pa e cambio di ambiente no afecta e resultado academico di studiantenan di scol. Ta spera cu e resultado keda riba 80% manera ta custumber di Colegio San Antonio.